Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema on Läänemaa kirikud ja saate külalisteks on Läänemaa kiriku õpetajad ja koguduse juhatuse esimehed. Nüüd räägime Roostepa kabelist. Tere tulemast Läänemaale ajaloolisele Rannarootsi alale Roostepa kabelisse. Roostepa kabel ehitati algselt 1627 puukirikuna Noarootsi kiriku abikirik. Kuna elanikkond kasvas ja väike vana kabel jäi väikeseks, siis 1834. aastal võttis Riguldi mõisa raamatupidaja asja enda hoole alla ja väikese puukiriku asemele ehitati Roostepa uus suurem kirik, kus me täna oleme. Roostepa kiriku saatus ei ole olnud alati nii õnnelik, nagu ta on täna. Koos eestirootslaste lahkumisega teise maailmasõja ajal läks kogu kogudus ära Rootsi ja algasid kirikule kurvad ajad. Augustitorm 1967 kiskus mõned katuseplaadid ära ja 70. aastate lõpuks oli kirikust järele jäänud kolm seina. Aeg läks edasi. Eestirootslased Rootsis pidasid plaani, et Roostepa kirik tuleks taastuda. Ja kunagi siin põhjapoolses Spiitumi külas sündinud Sigrid Schönberg oli proua, kes algatas korjanduse Roostepa kabeli taastumiseks. Kolm aastat eestirootslased kogusid annetusi Rootsis, et kirik taastada ja 2000. aastal oli meil Noarootsi vallamajas koos eestirootslaste esindajatega kokkusaamine, kus arutasime Roostepa kiriku taastumist. Selleks ajaks olin ehitajalt palunud ühe hinnakalkulatsiooni, et teada saada, kui palju Roostepa kirik maksma läheb, et ta taastada. See summa oli 6 miljonit Eesti krooni. Eesti rootslastele oli see muidugi suur üllatus ja järgmine teade, mille Rootsist Riguldi Noarootsi kodukandiühingu juhatuselt saime, et Eesti rootslased lõpetavad korjandusena ei saa võtta nii suurt projekti enda kanda ja aastal 2000 tegin Noarootsi vallas ühe töörühma Roostepa kabeli taastamiseks ja hakkasin saatma kirju nii Eesti kirikule, Rootsi kirikule, sõprusvaldadele, sõpruskogudustele, kõikidele sõpradele ja esimesed vastused muidugi olid, et idee on väga hea, aga kahjuks me ei saa rahaliselt toetada ja 2002. aastal sai esimest korda esitatud rahataotlus Rootsi kuningafondile. Jõuludeks saime vastuse kingitusena, eraldas Rootsi kuningas oma fondist 300 000 Rootsi krooni kabeli taastamiseks ja see oli esimene suur rahaline toetus. Teise 300 000 olid jõudnud Eesti rootslased kokku korjata oma annetustena ja käima sai pandud projekteerimistöö, muinskaitse eritingimuste koostamine, sisekujundusprojekt ja järgmine aasta esitsime taotluse piirkondade konkurentsi tugevdamise meetmele. Taotlusime 4 miljonit Roostepa kabeli taastamiseks ja ei unustanud muidugi sinna taotluse juurde lisamast kuningafondi otsuse koopiat. Ma ei tea, kas see oli oluline, aga igal juhul otsustati eraldada Roostepa kabeli taastamiseks meie taotletud 4 miljonit Eesti krooni ja see andis juba julgust, et tööd võisid alata suuremas mahus ja muidugi samal aastal taotsime kuningafondist uuesti toetust ja jõuludeks, nii nagu tavapärane on, kuningafond eraldas taas 300 000 Rootsi krooni Roostepa kiriku taastamiseks. Suur tänu kuningafondile
Kokku eraldas Rootsi kuningafond Roosleppe kabeli taastamiseks 1,2 miljonit Eesti krooni, et me taotasime veel paar korda. Ja aastal 2006 oli Roosleppa kirik taastatud. Täna on ta nii kohalik oluline vaimu kultuurikeskus Pühakoda saanud uue elu ja me oleme väga õnnelikud, et meil on selline kirik taas. Mis siin kirikus olulised? Tavapäraselt ei ole kirikus altar keset, võib öelda pea keset kirikut. Roosleppas nii ta on ja vana altar oli hävinud. See on vanade jooniste järel ehitatud uus, aga kõige olulisem võib-olla siin kabelis on Rootsi kroonprintsi Gustav Adolfi autogrammiga seinamüüritud kivi ja tema kingitud portree, kui ta Roosleppa kabelit külastus 3. juulil 1932. Ja kindlasti kõik mäletavad seda, et meediast käis läbi, et Roosleppa kirikuvarad anti Rootsist Roosleppa kirikule tagasi. Aasta oli siis 2013. Me sellele eelnes 5 aastat tööd, et üldse nii kaugel jõuda, et need kirikuvarad tagasi saime. Aga ei ole siin elus kõik alati õnnelik ja nii ei olnud ka nende kirikuvarade saatus. 2 nädalat peale seda, kui kirikuvarad olid tagastatud ja ilusas klaasvitriiniga kapis hoiul, elistati mulle üks hommik, et kuule, et me oleme siin külalistega Roosleppa kiriku õues, aga siin tagumise külje aken on lahti, et ega sa ei tea, kas see peab lahti olema. Ja siis ma elistasin kirikuvahile, küsin, et kuule, et ega sa ei tea, saad sa minna vaatama, mis seal Roosleppa kirikus juhtunud on, et aken on lahti. Ja siia tulles muidugi tabas teda šokk. Öösel oli läbi akna sisse murtud ja kirikuvarad viimseni ära viidud. Minu mõelest kõige väärtuslikum, mis nendest oli, on kroonprintsi portree. See rippus oma aukohal siin seina peal, seda ei olnud keegi tahtnud, aga ülejäänud kirikuvarad olid läinud. Ja pea 2,5 aastat möödus vaikuses, teadmatuses, ennem kui ühel hetkel politseile laekus telefonikõne, et kui te soovite Roosleppa kirikuvarasid tagasi, siis sõitkevad selle talu juurde, minge sinna abihoonesse, sealt leiate Roosleppa kirikuvarad ja politsei nende juhendite järgi kontrollis seda telefonikõnet ja näimet, kirikuvarad olidki seal. Ja täna on Roosleppa kirikuvarad kirikule tagastatud, aga hoiul Rannarootsi muuseumis Šeifis ja pidulikel üritustel võtame toomenad ilusti ja paneme jälle nende aukohale siia klaaskappi ja kui üritus läbi, siis lähevad jälle hoiule Šeifi. Kahjuks nii see on.